Mwina timavutika pa nyanja ya nsautso, ndina mwandwe wakuopya amalondola dzuwa, koma dziko langwiro zitachoka nkhunguzo, tidzazindikira bwino patsogolo mene mawabwe. Pamene wayela adzafike kwawo, tidzane na nthano tagonjetsa bwa, tidzazindikira bwino patsogolo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer, lero pa 8 February 2024. Loleni kuti tiyale maziko pa topiki ija ya ulendo, m'buku la Exodo. Believer, Mulungu atisanzesa akarundu. Mulungu ali ndi zambiri zodalankhulaso ntopiki imeneyi. Pempho langa tiyendele limodzi, tidalitsika tilimbikitsika mu topiki imeneyi. Believer, Mulungu ali nchonena pa moyo wako. Mulungu ali ncholankhula ntopiki imeneyi. Tikamapita nkulowa nkupita kwa ndimeyi, Mulungu anena. Believer, message akamalankhula Mulungu, tikamaphunzitsa pano tamvera, Mulungu amakhala nthawi zina kungolalikira ku moyo wanu. Nthawi zina Mulungu amakhala kulalikira. Nthawi zina amakhala kuphunzitsa. Nthawi zina amakhala kunenera. Believer, ndivomereza makomenti ambiri amene mabwera amanena kuti abusa mwakhala ngati mwandiona munena ndine wenewene. Ababa ndiye kuti dzachita uvumbulutsidwa ndi udabwa. Kodi nkhani yanga adakuwuzani ndani? Kodi zimene ndikukumana nazo m'banja langa, kuntchito kwanga, kumtundu wanga, ngati kapena wina adakufotokozerani? Believer, buku la Exodo mwadzadza ndi minofu, mwadzadza ndi zochuluka, mwadzadza ndi zotsekemera. Pena pake tikamaphunzitsa tikamapita nkulowa kwa ndimeku, pafika pena wina nkulira, pena misozi idzigwa. Ndekuti message yabaya mtima. Believer, apaparu move udzibaya. Buku la Exodo move ubaya. Pempho langa nali, mukamva kuti pena pake pabayika, sinthawi yonyoza mtumiki, kapena yopanga left magurupu, kapena yobloka nambala. Ayi, fukata blokedwa. Atipanga remove magurupu. Ayi, dzoneka kuti akunena ine, dzoneka kuti aulimpana ndi ine. Mulungu akukonda. Mulungu akukonda. Mulungu akalankhula ndiwe. Bible linawerenga friends athu message idapeza tsiku la Pentecost, akuti adalaswa mtima natitu kwa atumwi titani chimene chimafunika nchimenechi. Message ija yabwera kena kunkuzemba phone, abusa nditani, nyengo zanga ndi izi, moyo wanga ndi uwu, khalidwe langa ndi iyi, nditani mtumiki wa Mulungu. Pompo padzakhala kuthandizana, lapani, batizidwane, yense wainu m'dzina la Yesu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Exodo, muphunziro mubuku limeneli nkhani nzambiri, koma mochita kumangirira tapatsa phunziro limeneli dzina loti ulendo. Believer, tukamba za ulendo, ndifuna kuti ndikukumbutseni tuchokera kuti tuchokera m'buku lija la Genesis. Ine ndili nako kutsimikizika mtima molingana ndi maumboni amene ndalandira. Buku la Genesis Mulungu atilankhulanso zambiri, moti sitili chimodzimodzi. Believer, ndifuna ndikukumbutse kuti m'Genesis Mulungu anena zinthu, and dzulo zina tazibwereza koma sitingazimalize.
sitidazimalize chifukwa cha nthawi, koma ndifuna ndikukumbutseni ichi. Ana a Israeli kuti adzipezeka m'dziko la Egypt padali vuto. Ndifuna ndikukumbutseni kuti Josefe adalota maloto ali kwawo, maloto amene adalota angona kuti adzakhala mfumu. Ne mu plani ya Mulungu ufumu sikuti udali wa ku Kanaani, ufumu udali wa m'dziko la Egypt. Ndiye Mulungu amafuna plani. Kodi Joseph akapezeka bwanji ku Egypt? Adagwiritsa ntchito abale ake kunchitira nkhanza ndi cholinga chakuti ankankhire kumkaka, ankankhire ku maloto ake. Abale aja adayipidwa ndi Josefe, nachita naye nsanje, namvula mayala, namponya mdzenje, namtakata ndi Maismaeli, nabwera nawo Maismaeli ku Egypt, nagwira ntchito kwa Potifara, mkazi wa Potifara. Adansilira mnyamatayi, mnyamata adakana, nanena kuti ndine wa maloto. Mnyamatayi adamangidwa, nakhala mprisoni kwa zaka ziwiri. Mfumu Farao adalota maloto, maloto adalota kuti onse aku Egypt adalephera kumasulira. Ndiye wina amene ali kundende adauza bwana Farao, ku prison kuli muhebiri, ku prison kuli mnyamata ameneyi amamasulira maloto. Ine kuti ndibwererenso pano zidatengera iyeyi kumasulira kuti ine ndidzabwerera endi nzange udzadzaphedwa endi mmene adamasulira maloto. Ndendenje bwanji mutamuyitana, bwanji mutamtenga iyeyi abwere. Baibulo ikunena kuti uthenga udapita kundende, nayitanidwako Josefe. Josefe adasampha, Josefe adameta, Josefe adapesula mayala tsopano akupita kaonana ndi bwana ku state. Atafika kuja maloto munthu wamkulu adafotokoza, ndalota izi paja dali awiri, dadali awiri okamba za nyama 7 aja. Nyama 7 zonenepa komanso dzina dzonda, ngala 7 zonenepa dzina dzonda, koma dzonda zati zidadya zonenepa dzo, koma dzonda zosanenepa. Chida mzungu za Farao nchimenechi. Chinthu chonda chikudya chonenepa, koma chondacho usanenepa. Nde mtendero dansowa. Nde Joseph abwera maloto onse wa meaning yake ndi imodzi. Dzutanthoza bwanja ng'ombe 7 izo zonenepa zo ndi zaka 7 zachakudya kwambiri mu Egypt. After 7 years kudzabwera cha njala yayikulu kwambiri m'dzikomo. Ndiye mudaona ng'ombe zina kudya izi, ndikuti zaka za ufuluzo zidzamezedwa ndi mavuto ng'ombe zowonda, moti kudzakhala chinjala chachikulu kwambiri, moti anthu adzasowa chogwira. Pafunika kuti musunge zakudya mu zaka 7 izi, chifukwa zikubweranso zaka zina 7 za njala. Farao pompo meeting ni nduna zake akuluakulu. Kodi alipo munthu amene angathe kutithandiza oposa uyu? Kodi alipo anzeru pakati panupa amene angathandize nkukhala gavanala, nkukhala osonkhanitsa chakudya m'dziko la Egypt koposa uyu? Akuti nduna zonse, masekretary onse, ogwira ntchito onse mboma adati palibe. Ayenera ndi Josefe Muheberi kuti akhale pamenepo. Akuti bwana Josefe adadzozedwa nakhala olamulira, nakhala gavanala, nakhala pa udindo m'dziko la eni maloto kupherezera. Loto yako ikamapherezera bilivo makhala odusa mu zinthu. Mukadzamva kuti ndili ndi umboni, amakuwuzani kuti zopweteka zimene munthu azidusa nkudzakuwuzani chimene lero ali nacho. Sizimabwera mopheka. Ndifuna ndikulimbikitse biliva, sizimabwera mopheka. Timadusa mu nyengo za paniki, nyengo zokanidwa, nyengo zonjadidwa, nyengo zonamiziridwa, nyengo zonyozedwa. Tikamanyozedwa akamati namizira ndiye kuti dzuyenda. Biliva ndimafunalize pale tikamapemphera tisamaganize kuti tidzidusa moyera. Ayi, ena maganiza kuti akatembenuka mtima ndiye kuti matenda atha. Ayi, ndimati lize phelere ukatembenuka mtima nkhondo zayamba.
njelekezi ni mizimu yoipa amayamba udana nawe, amakulonda pamakhala misampha, amakukumbira dzenje, amakunamizira nkhani imene sudachite, amakunamizira dera ampira kuti usamuzopweteka diabu chifukwa chakutembenuka mtima kwawo. Kuli nkhondo, biliva, kuli nkhondo mwansanga kwambiri. Njala ija dafika tati tikuyala maziko tulero ku buku limeneli la Exodo, mu phunziro la ulendo tuyala maziko. Ana Israeli nawonso njala idakwidzinga, ndadakambena ndi bambo awo dzumveka ngati ku Egypt kuli chakudya tapitani. Ndanaja adabwera, atabwera kuti Joseph ali president wachiwiri mdziko lija, kungoona china Rubeni ndi Simeoni Joseph adazindikira, koma abaleo sadazindikire Joseph kammutu mwawo munkenda kuti adamwalira. Ndi adamanga adamasula ena nkusiya Simeoni ndikupita kuja kozo mudzabwerese ng'ono wanu. Kenako atabweresa ng'ono wawo adadzagwira Benjamin kuti akhale naye. Yuda nkidza kuti ndi nthawi ija nkazigubudusa pansi, no bwanji ndikhale kapolo ndine, onse apite. Ndi adalira Joseph. Biliva ndifati kutengere kutali kuti timvetsetse kuti kodi tikulowera kuti. Kenako adadziulula bale aja adazolika nkhope pansi, ndi adasendeza Rubeni usazolike nkhope pansi, sindiwe udachita zoyipa, koma Mulungu adakugwiritsa ntchito kuti ndidzasunge miyoyo yanu. Adadya alipo, onse aja alipo. Pitani magalera ndi awa mukatenga dadi abwere mudzakhale kuno, chifukwa njalayi njazaka zambiri sindingathe kukutumizirani ku nyumba. Bwerani mudzangokhala kuno chifukwa kuli zaka 7. Ndi pamene mbumba ya Ayuda, ndi pamene Maisraeli, ndi pamene anauyala mtima wa amasamuka kuchoka Kanani kubwera ku Egypt. Adasamuka chifukwa cha njala. Tirose biliva adapasidwa dera lotchedwa Goshen, amakhala ku Goshen, amayang'anira, amapasa chakudya, amapasa madzi, amapasa chilichonse ana Israeli. Padali mtendere, padali ufulu wenewene chifukwa patsogolo pawo pali m'bale wawo. Chakudya nkalandira patsogolo pali m'bale. Kuteku kutsogolo kukakhala m'bale, mbali inanso zimayenda. Bilivo sanditsutse, zimayenda chifukwa cha m'bale wa patsogolo. Zimayenda kandi kundaleku, zimayenda kaka ndi maminister mabungwemu, kukakhala kuti kutsogoloko kuli m'bale, zinthu zimayenda. Haleluya. Ine sizili bwino, ine sizili bwino. Anthu amene kutsogolo kuli m'bale zimayenda. Makamaka kakhala m'baleyo wabwino, chifukwa ena ali kutsogolo abale awo kukulukutika kopya. Ino ndikunena ndino simuli patsogolo enu abale anu bwa. Abale anu ntchito simukuwapezera, koma muli patsogolo mungobudula nokha, mungodya nokha, mungodzikundikira nokha. Abale anu kukulukutika kopya, abale anu kuchita mvesa chisoni, koma muli patsogolo. Phindu la patsogolo panu bwanji abale anu sakudalitsika ndi zipatso zanu. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Haleluya. Mwansanga mwana Mulungu tamvera. Yakobo adamwalira, tayiona kani. Joseph adamwalira, tayiona kani. Atsala kudziko kuja china Rubeni. According ndi Bible, anthu aja adapita ku Egypt okwanira 70. Biliva tanena kuti 70. Anthu 70, ana Rubeni, ana Simeoni, ankazake, mbumba yonse kuphatikiza amene adanyamuka kuchoka mdziko la Kanani kuthawa njala kupita ku Egypt analipo okwanira 70. Adapasidwa dera lotchedwa Gosheni alipo 70. Titonse mwana Mulungu, ndi Bible nena kuti anawa adachulukana, anawa adabalana. Achina Rubeni adamwalira, achina Simeoni adamwalira, onse amene feti kwa dziwa aja adamwalira. Kudabadwa ana ku Gosheni ku Egypt ana, endi mbumbai idafika mpaka na kuchoka pa 70 adafika mpaka na pa 3 milioni.
Ndakuri adali amphamvu, adali anyamata ndi azibambo azitho. Chokhudza nchonena kuti mfumu Farao imene idalipa ubale kwambiri ndi Josefe ndi Aisraeli idafa. Adalowapo ndi Farao wina, ndi Farao amene adalowayi, Farao oyipa, Farao amene adakhala ndani ndi ana Israeli. Meeting yawo adanena kuti dzikuoneka ngati Aisraeli akutiposa mphamvu, dzikuoneka kuti Aisraeli akutenga gawo, dzikuoneka kuti Aisraeli adzatilanda dziko, dzikuoneka kuti amenewa alipo ambiri. Bwanji tiasautse, bwanji tiazunze, bwanji tiachitire choyipa, chifukwa chakuti zimene kuchita zisitsa bwino. Endadamba kwachitira nsanje pamene mbumba ya Israeli idalibe nkhanza ndi Igupti, ankangokhala monga alendo koma ali ndi kwawo. Nchifukwa kuti tikukambirana za ulendo, believer tikukamba za ulendo, mazunzo adayamba. Meeting yawo adapangana kuti akhaulitse Aisraeli, atenge onga akapolo, ndipo chizunzo chidayamba. Eni mu topic imene tiona zimenezi, chizunzo chayambika, ntchito zowawa adayamba kwazunza, wagwirisa ntchito zopsa. Believer tidzitenga zimenezi in order, adali apa, adali apa, adali apa. Hallelujah. Ndinako kutsimikiza mtima mukutha ndimvetsa kuti kodi chidapangisa kukhala akapolo ndi chani? Abatunda yankhatu basi. Adapezeka bwanji m'dziko limeneli? Mafunso amene nkabwera ndamene. Kodi adapezeka bwanji m'dziko limeneli? Ndikhoya ndoti ndakuyankhani. Adapita kwa chifukwa cha njala. Joseph adamwalira, Yakobo adamwalira, achina Rubeni adamwalira. Ndekuti amene adalipo zidali zidzukulu za Yakobo. Nkurinso Farao wa mtima wabwino uja adamwalira. Ndunanso zina zimene zinkasamalira ma Israeli zidafanso. Ndekuti kudangodzadza alendo ena tsopano amene sankadzwana ndi Josefe, amene adalibe mbiri, ankangodziwerenga zimene Josefe adachita malo moyamikira mbumba ya Israeli kuti idapulumutsa Igupti posunga chakudya. Malo moyamikira zimene Josefe adachita, zotsatira zake zowawa zobwereka zidayamba pa mbumba ya Yuda. Hallelujah. Ndi pamene buku yulembedwa Exodo. Omvera, tikamana zakuti Exodo, bukuli ili mtanthauzo. Mau oti Exodo amatanthauza kutuluka, kapena kuti kunyamuka, kapena kuti kusamuka. Exodo tamene kutuluka, kapena kunyamuka, kapena kusamuka, momangirira ulendo. Tikamana kuti Exodo ndi mawu a Chigriki amene meaning yache ndi kutuluka, kusamuka, kunyamuka. Ulendo wayamba kuchoka mbali ina upita mbali ina. Ndi Exodo titonsa na Mulungu. And buku imene idalembedwa pa cholinga popereka mbiri ya ana a Israeli, maomboledwe yawo ana a Israeli. Mumadzipeza mbuku la Exodo. Birifa maomboledwe a mtundu umene adali maomboledwe opsa kwambiri. And zili mbuku la Exodo. Titonse birifa ngati buku iyi ili ni minofu ya mbiri. Ndiyo dzadza ni minofu, yo dzadza ndi zotsekemera. Hallelujah. Tikamapita mbuku iyi tikuphunzira, tionamo zinthu zingapo zabwino kwambiri. Zina zimene tidzaone ife kubadwa kwa fuko
la Israeli. Kodi kamati Israeli ndi fuko idabadwa bwanji? Tiphunzira mmenemo m'buku la Exodo. M'buku la Exodo mutionanso mazunzo, mavuto, zobwereka zimene mbumba ya Israeli adakumana nazo. Tidziona mmenemo. Tiona Mulungu akulowerera pobadwisa munthu pa cholinga pa mission kuti adzakhale momboli. Ndetidzaona mukubadwa kwa Moses munyengo yovuta kwambiri. Moses anabadwa munyengo yovuta kwambiri zili mmenemo. Enda adabadwa pa mission kuti adzaombole Israeli pa zopweteka zimene akukumana nazo. Taganizani, anthu akupsinjika, anthu kugwira ntchito zopsa. Moti Mulungu angomusanduza mmodzi wamkulu kuti apulumutse, adachita kubadwisa munthu. Ndimuganize mwana kuti abadwe, mwana ojakule, kuti adzakhale ndi nzeru, kuti adzaombole. Chifukwa ninji Mulungu adapanga zimenezi? Believer, tidzifukula mu topic imeneyi. Bwanji akadangosanduza mmodzi wamkulu kale kuti mpa mtima kuombola bwa ungadati ndichite kumumba wina pa mission yodzapulumutsa Israeli. Pamene Moses ankabadwa mu nyengo yovuta kwambiri, kukula kwace chozizwa. Nde tiona mmene muife miliri m'buku la Exodo, tionamo miliri marenda zimene Mulungu adadzichita pofuna kuzindikirisa Farao oyipa kuti ine ndi Yawe. Mulungu adachita zinthu ku Igupti. Mulungu adatumiza nsabwe, Mulungu adatumizako ndima, madzi adachita magazi, achule. Tidzifukula zimene zibeliva pano tikungoyala maziko. Kodi mulinji nkarimu, muli minofyorani nkarimu. Tiona zambiri mu topic imene ibeliva. Mpaka na Yawe adauombola mtundu pa zodabwisa, zozizwa ndi miliri imene Jehova adaipanga. Mulungu si munthu. Endi palibe amene amapikisana ni Mulungu amapambana. Palibe. Adamuuza Moses Moses, ndichita zinthu mpaka ndidzalemekeza pa Farao. Adzandilemekeza amene koma ndimuumisa mtima pang'ono. Believer, Mulungu amakhoza munthu muumisa mtima osala pa nsanga. Muumisa mtima kumulalikira osatembenuka, zozizwa kuziona osatembenuka. Akhoza khala ntchali chimo koma mtima wace uli gwa. Kodi ndinu? Haleluya. Mulungu akuti ndidzalemekezedwa pa Farao ndi nduna zace kuti ine ndi Jehova. Adzandilemekeza ku Igupti, adzandidziwa ku Igupti kuti ine ndi Jehova. Tiupembedza Mulungu amene, tiulambira Mulungu amene. Haleluya. Ndetiwonamo ife manyamukidwe ana Israeli awupita. Adanyamuka bwanji? Koma topiki iyi ulendo. Kodi mawa kunyamuka zidakhala bwa ulendo ndekudali chimpirikiti chifuka maIgupti ena sadadzisakanisa. Ulendo nde tionamo zokumana nadzo pa ulendo. Believer, pali zinthu zimene timakumana nazo tikamanyamuka, tikamatuluka. Zokumana nazo mu msewu. Tiona zotchinga zimapezeka mu msewu. Tidzaona tikamayenda pamakhala mahampu. Tikamayenda tili pa ulendo, kati uyendetsa, kati kupalasa, kandi ulendo wapansi, pamakhala malaundi about. Zimafunikanso kuti ukamayenda, ukamatsogolera, ukamayendetsa, uzikhalanso odziwa bwinobwino highway code. Believer, zili mmene mutifukula zambiri. Mene timayendera pa laundi about, simene timayendera pa mtsetse. Mene timayendera pokwera chitunda, magiyasi timalowesa chimodzimodzi ndi pa mtsetse. Pena mache pakhala pa fulari, timaika giya bwa, nanga pa mtunda,
timayika giya bwa nanga pamtsetse tikakhala tikutsikira timayika giya bwa nanga tikakhala pa fulari timayika giya bwa birifa tikambirana mmene muchifika ngati ngozi zimachitika anthu sadziwa amene angayendesere pamtsetse palonda bodi zimayenda bwanji samadziwa tikukambeza ulendo muli bwanji madraiva lanonse tikamafika palonda bodi pali malamulo suma ngofika kuti olokupita kumaliro olorabweza mbuyo mu munthu ngodwala kwambiri unless ikhala ambulance imabwera kujali ndi anthu amayipasa ulemu koma ngati galimoto yako wangukweza patient ali serious kwambiri uthamanga naye kukamuzu sento palonda about udikira basi pali malamulo tikamapita pa ulendo pali malamulo nimati ndinene kuli maenje misewina ikhala ngati bawu timayenda menemo pa mahampu mabampu pena pache makhala mpando modzi kumagunda na mitu misewu yachimalawi ili choncho msewu ngati bawu haleluya koma tuvita ngakhale pali zimahampu ngakhale pali mabampu kaya pali malonda bauti kaya pali mphambano kaya kuphedi kwambiri nkosika kwambiri tupita tili pa ulendo ndetiona mmene mudzambiri biriva muli dzambiri ndikuyamba dzukulu tonamo malamulo 10 menemo malamulo 10 ali mbuku la Exodo malamulo 10 amuno chapeza menemo muli minofu yochuluka mene mulungu amafunira kuti tidzimpembedza bwanji zalembedwaso menemo muli zinthu tizi mubiriva endi tidalitsika tilimbikitsika kwambiri ndili ndi pempho musandisiye ndekha mtopiki imeneyi tiyendele limodzi mtopiki imeneyi muli minofu mtopiki imeneyi muvi ubaya mtopiki imeneyi magawo onse ofunikira ali mtopiki imeneyi nkhani za banja zili mtopiki imeneyi nkhani za malilonso mtopiki imeneyi zilimo mkati mmenemo madaliso ali mkati mmenemo chipambano cha mulungu pa ana ake mkati mmenemo kutsogozedwa ndi mulungu mkati mmenemo zowawa zimene timakumana nazo tikumtumikira mulungu zili mkati mmenemo zopweteka zofinyana mkati mmenemo chakudya kusowa anthu kulira chifukwa cha njala mkati mmenemo madzi kusowa anthu kufuna madzi okumosapezeka kupezeka pa thanthwe mkati mmenemo nyanja idatsekereza ana a Israeli kulephera kudusa kufika polira nkulalira mtumiki zili mkati mmenemo kuwoloka poona chipambano cha Yawe mkati mmenemo muli dzambiri umu muli zonuno umu muli zotsekemera umu biriva ndilonjeze pano tinenepa sitikhala chimodzimodzi mtopiki imene tinenepa buku la Exodo limafotokoza ulendo wa ana Israeli kuchokera ku Egypt kupita ku Kanaani ndiye mkati mwefe tiona kuti pamene Israeli akuchoka ku Egypt kupita ku Kanaani ifenso tili pa ulendo wachoka mdziko lino kupita mdziko la malonjezano zinthu zikufanana Aisraeli amachoka kuchani ku Egypt ife tikuchoka mdziko lino tikulowa mu ulemerero biriva dziwa ichi tili pa ulendo wake tikuyenda ndi mtima kuti ulendo ulipo kuti uli pa trip ndifuna kuti mutagwira dzanja lanu kubele lanu na kumanzere muva kukugunda kuti di gwirani kumanzere kwa bele lanu muva pi ulendo oyenda ndi mtima ulendo opita kwa Yawe ulendo opita kwa Baba ulendo opita kumparadiso sididusa mopheka zowawa tikumana nadzo pa ulendo zopweteka tikumana nadzo pa ulendo pena kusowa madzi pa ulendo pena kusowa chakudya pa ulendo pena kuduwala pa ulendo pena mayesero pa ulendo zochitika pa ulendo ma breakdown pa ulendo adani nyama njoka zopwetekesa moyo pa ulendo mundilondole biriva mawa pamene tikuyamba chapter number 1 book
la Exodo. Atate m'dzina la Yesu tikulemekezani komanso kukupasani ulemu chifukwa cha phunziro iyi ya ulendo imene mkatimo muli masabutopiki ambiri. Tate tilankhuleni, tilimbikitseni, tidzudzuleni, mutilangize musope nkhope zathu. Lankhulani, pena tidzilira, pena tidzimwetulira, pena tidzikhudzika, pena tidzidabwa kuti zadzwika bwanji idzi. Mulungu mumavumbulusa zobisikazo. Mumulankhulenso mwana wanu uyu muphunziro iyi. Mumulimbikitse mwana wanu uyu muphunziro iyi. Mumesule mwana wanu uyu muphunziro iyi. Munene naye chatsopano chimene sidachimve kale muphunziro iyi. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.